Cześć, dzisiaj krótki odcinek mam do przedstawienia Toyotę Corollę hybrydową w pięknym kolorze Imperial Red. Rok produkcji 2022, kupiony w lutym 2023. Corolla tej właśnie przedostatniej generacji i z tym silnikiem 1.8 była już prezentowana na moim kanale. Jeżeli ktoś chciałby obejrzeć ten samochód w szczegółach, zwłaszcza wewnątrz, to u góry jest link do tamtego filmu. Ja tylko pokażę różnicę wersji kombi. Oczywiście różnica podstawowa to bagażnik, ale o tym za chwilę. Sedan od hatchbacka i kombi również różni się światłami. Toyota uznała, że sedany wybierają głównie osoby bardziej, że tak powiem, tradycyjne, konserwatywne i tam światła są bardziej stonowane. Natomiast wersja kombi ma światła w stylistyce bardziej agresywnej. A teraz to, co najbardziej różni te dwie wersje, czyli bagażnik. Jest oczywiście spory. No i teraz pokażę wymiary bagażnika, bo to jest też istotna sprawa. Niektórym może się ta informacja przydać, zwłaszcza jak chcą tutaj wózek jakiś konkretny zmieścić i jakieś bagaże. Więc tak, tutaj mamy na głębokość mniej więcej metr. Przynajmniej w tym miejscu jest metr z hakiem. Tutaj jest ciuteńkę mniej. Na szerokość 95 cm. To jest nieźle. I na wysokość jest 43 cm, z tym, że to jest jakby wyższa opcja, bo tu jest możliwość obniżenia troszeczkę tej podłogi, czyli taki sam patent jak w Kijach i Hyundaiach i może jeszcze w innych, i wtedy mamy 53 cm wysokości. No to czasami może zmienić dużo sytuację, jeżeli chcemy coś zmieścić. Co tu dalej? Tutaj mamy koło, z tym, że koła oryginalnie nie było, ale można było dokupić pełnowymiarowe. Tutaj koło wchodzi. Oczywiście można tutaj również butlę gazową wstawić, także co jest niejednokrotnie robione właśnie głównie przez taksówkarzy. I teraz zobaczymy jeszcze może, jaki jest bagażnik na długość po położeniu tylnego siedzenia tutaj w ten sposób. I teraz powstał co prawda tutaj garb, ale to dlatego, że mamy niżej tą podłogę. Gdyby ona była wyżej, to by było równiutko. I tam też płasko jest. No i teraz mamy tu bardzo dużo. 1,70 m. Tak mniej więcej. To oczywiście zależy, jak się tam te siedzenia z przodu ustawi, ale tak przynajmniej 1,70 m. Następna różnica co do tamtego sedana, który wcześniej był pokazywany, to jest tutaj trochę lepiej, jeżeli chodzi o głowę. Miejsce na głowę w drugim rzędzie, no na 2-3 palce przy moim wzroście 1,76 m. Witam Ciebie, Piotrze. Witam. To jest właściciel tego pięknego samochodu. Za chwilę sobie porozmawiamy tutaj, ale na razie w drogę. Jedziemy. No to powiedz mi teraz, jak się stało, że wybrałeś akurat tą markę i ten model hybrydy? Okej, historia jest następująca. Mój poprzedni samochód po prostu już się zużył. Miał swoje lata i przebieg. To była Toyota Corolla Diesel 1.4, też kombi. Rok produkcji 2005 i przejechanych 450 000 kilometrów. No po prostu jej czas już się skończył, trzeba było, potrzebny był nowy, niezawodny samochód na dojazdy do pracy. Czyli przywiązujesz się do samochodów, tak? Lubisz jeździć długo jednym? Zdecydowanie. Nie jestem typem samochodziarza, nie emocjonuję się za bardzo samochodami. Po prostu dla mnie to jest narzędzie takie, przedmiot użytkowy, który ma służyć, być niezawodny i najlepiej tani w użytkowaniu. No tak, i Toyota właśnie taka jest, prawda? Tutaj może nie można się zachwycać jakimiś super osiągami czy czymś takim, ale jest spokój ducha, tak, do serwisów raczej nie zaglądamy. Taki był mój zamiar, mam nadzieję, że to się potwierdzi. Samochód, jak już powiedziałem, jest głównie na dojazdy do pracy, a nie na jakieś długie podróże, setki czy tysiące kilometrów. Dojeżdżam do pracy 30 km poza miastem i do tego miał służyć. I takimi zwykłymi drogami, prawda? To
Dokładnie, no głównie część trasy w mieście i no 30 km poza miastem, zwykłymi drogami. Czyli hybryda właśnie na to najbardziej się nadaje do tego. Tak mi się wydaje. Dlaczego konkretnie ten model? No, jak już wspomniałem, poprzedni samochód to była też Toyota 1.4 diesel i chciałem też kupić diesla. Niestety okazało się, że z oferty zostały diesle wycofane. No i musiałem podjąć decyzję, jaki inny samochód wybrać. No i zastanawiałem się właśnie nad hybrydą, więc szukałem pomocy w internecie, przeglądałem filmiki i natknąłem się na film Tomka, który, można powiedzieć, w dużej mierze przyczynił się do podjęcia tej decyzji, spowodował, że zdecydowałem się na zakup właśnie hybrydy. Film po prostu no, przekonał mnie, że jest to samochód no, niezawodny i będzie służył mi przez lata i jest ekonomiczny. Takie były moje główne Myślę, że nie będziesz mnie przeklinał w przyszłości. No, to się okaże. Teraz już się znamy, więc... No ale z reklamacją najpierw pójdę do serwisu. No to prawda, Toyoty są bardzo trwałymi samochodami, aczkolwiek chciałem powiedzieć, że po 2015 roku zauważam, że niektóre Toyoty, nie wiem od czego to zależy, które modele jeszcze nie wyczaiłem, które modele z jakiej fabryki, ale potrafią po prostu rdzewieć, jeżeli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne podwozia. Więc tutaj radziłbym zajrzeć może przy jakiejś tam okazji, czy tam coś się nie zaczyna dziać, zwłaszcza, że lubisz długo jeździć jednym samochodem, więc tak, może trzeba by było zainwestować ewentualnie. Już się nad tym zastanawiałem, tym bardziej, że ten problem występował już w poprzednim tym moim samochodzie i no, rdza go po prostu zjadła. I teraz jestem uwrażliwiony na ten problem i po prostu zastanawiałem się nad tym. Być może właśnie zrobię zabezpieczenia antykorozyjne. Przejechałeś do tej pory około 15 000 kilometrów, trochę ponad pół roku, więc chyba możesz już coś powiedzieć, jak oceniasz ten samochód. Może być, chodzi mi o wady, zalety, może być w kontekście do tej poprzedniej Corolli, ale nie musi oczywiście. Czyli takie wady, zalety, tak? Jakieś. No, generalnie powiem, że jestem zadowolony. No, tego się spodziewałem, jakichś negatywnych tutaj odczuć czy wad, mówiąc szczerze, nie zauważyłem. No, tego się spodziewałem i no, to otrzymałem. Może jedynym problemem, który tutaj mnie lekko irytuje, jest słabe wyciszenie samochodu. Jeszcze jak jazda w mieście, no to no wiadomo, ten hałas nie jest zbyt duży, natomiast już przy prędkościach typu 120-130 km, no to ten hałas jest na tyle duży, że praktycznie nie da się słuchać radia czy muzyki. Ja tego nie robię, bo to już wtedy musiałbym za głośno. Czyli to się potwierdza. To trochę się zmienia teraz przy nowych modelach, ale chyba niedostatecznie, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o Toyotę, to już tak chyba jest. Mi to przeszkadza, tak. Jakie masz spalanie w tym samochodzie? Na tych właśnie dojazdach do pracy 30 km w jedną stronę i 32, czyli około 70 km tak naprawdę wykonuję dziennie po mieście i jazda podmiejska to jest 4,5 litra. Może być odrobinę mniej, jak się delikatnie jeździ. Ja myślę, że jeszcze przeciętnie. Czyli to jest tak właśnie, jak wszyscy mówią, takie spalanie. Jeżeli chodzi właśnie o te najlepsze warunki hybrydy, czyli miasto i podmiasto. A właśnie teraz jechałeś ekspresówką. Ile to było? Przy prędkościach ustawionym macie 130 km na godzinę spalanie wyszło dokładnie 5,9 litra. No i to też jest chyba dobry wynik, tak mi się wydaje. Może być, jestem zadowolony. Nie narzekam. A jeszcze może tylko dodam, że chyba najbardziej oszczędnie jeździ się z prędkościami do 90 km. Czyli takie trasy podmiejskie po tych naszych drogach krajowych przez miejscowości, to wtedy to spalanie jest 4 litry. No to dziękuję Ci bardzo za prezentację i życzę udanej eksploatacji, tak, bezawaryjnej. Dziękuję bardzo i również dziękuję Ci, że udało mi się trafić na Twój film, który zachęcił mnie do kupna właśnie tego samochodu. Mam nadzieję, że to się potwierdzi, co mówiłeś, że warto kupić Toyotę hybrydę, Corollę. Na pewno. Dzięki. Dziękuję Ci bardzo. I to by było na dzisiaj tyle.
Zapraszam do subskrypcji, komentarzy, łapka w górę i cześć. Jeżeli ktoś chciałby pokazać swoją hybrydę lub przynajmniej udostępnić ją do pokazu, to zapraszam do mnie do Gdańska. Dla osób spoza Trójmiasta mogę zaoferować nocleg.